Sanang bana tiang mah. Hah? Sanang bana tiang, Pak, kan? Baradiak baru, yo? Eh, babuik ang tu. Wah, Pak, ah. Ah, tu. Tu nan putiah, tok putiah tu, ah. Tok putiah tu? Iyo tu, tok putiah tu, ah. Cak marak. Tu mah lasuah tu, nah. Iyo, lasuah. Kanai tiang lasuah. Caro den. Eh. Nak iyo, nak iyo ang tu. Eh, den biaso sajo den, yo. Tak ado saingan. Patuiklah sanang tiang, Pak. Nah, pilah, pilah, pilah. Eh, iyo. Ah, manga kariang-kariang, ah. Tu, ah, tu, ah. Sia? Tu, ang jan sampai PO ko nak. Manga den PO? Lasuah, lasuah. Lasuah? Yo. Manga tu? Eh, Blah. Eh, bei, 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 bei. Oh. Ando duduak sinan, Nang Guru, ah. Ko ka pai ka ma, ga? Pai ka rumah. Ando duduak lah, nak nanti apo, nak tahu, ah. Duduak lalu, duduak lalu, duduak lalu. Nyo duduak lah, ha. Iyolah, iyolah, iyolah. Ka pai ma, Gaza? Hah? Bei? Ndak ka pai, Bos. Ndak. Nak mangopi, pek lah, libur, libur lah, nak. Lai. Tapi lapau lah bukak deh, maleh, kini bukak lapau lu. Ang bilo siap sakolah, Dek? Sanayan sakolah, Dek, yo. Eh, tapi ang siap, Dek. Kan lamo libur. Kan lamo libur, Sa? Lai, ndak lamo-lamo bana lah dah. Oh, jadi Robi lai lamo siko lu, yo? Awak lah pindah siko. Oh, lah di siko tingga. Di siko kini. Bilo se tu tingga siko? Eh, lah 3 bulan ko. Oh. Tu den jadi ado tanyo lai. Kan dari tu den imbonyo kali ni, ah. Iyo, pinyo baru tingga siko, dah baru tahu lo. Anu, kito jan sampai PO aja, den. Ndak ado den PO, tapi den lai biaso-biaso gaya den, yo. Tu ka ma se salamo ko, Bi, ndak ado nampak-nampak ko, iyo lah 3 bulan di siko. Mamak, kato. Amak lai di rumah, Be? Den nanyo. Oh, Uza nanyo. Manga nanyo amak den? Den nanyo apak, Dang. Pe den ndak ado manga-manga den. Den nan PO cek den, Ding. Ado den PO lah. Tu, bisuak kalau main bola di ma, Be? Lah buliah caliak nonton. Ndak baa, lai dakek-dakek siko nyo. Pulang lah. Pulang lah. Bisuak kalau main bola, kaban den cek den, Be? Ndak. Deh, deh, deh. Aneh lah Roza ko mah. Mareh-mareh seh, rok ngecek jo Robi nyo, nyo berang seh. Sok gagah lo Roza mah. Tapi jauah gagah Robi dari Roza lah. Eh, Robi mah. Kama lah den, lai kamari arah mah. Eh, kok dipandang-pandang Robi tu yo. Yo gagah se kini ah. Eh, Bi. Kama, Bi? Baso? Singgah kamari lu, ah. Iyo, iyo, iyo. Mangaso? Ndak ado den, ka pai ma, Bi? Pai tampek Roza. Eh, patang lah jo inyo, eh, tadi lah jo inyo, kini jo inyo liak. Ado paralu. Oh. Ado paralu jo inyo. Tu, eh, bako kini baturuiknyo? Awak bajanji inyo nak tibo-tibo itu, pasuak awak turuik ka rumahnyo. Ah. Dek, duduak di siko lu. Deh. Bagai-bagai bana ari paneh. Dek, padiah paruik den, Suh. Ko bau na ko? Deh, maeh, Suh. Panca kantuak, Suh. Eh, ndak baa deh. Ndak baa deh, lai harum. Harum, yo? Ndak baa deh. Awak pai ka banda ciek lu deh. Eh, Beko lah, pai duduak lah siko dulu. Ndak tahan awak lai, ha? Eh, tahan se sabanta dulu. Iyo, ndak tatahan lai dah. Kan lai baliak mari ko, Lik. Beko baliak, baliak, Lik, deh. Deh, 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 deh. Elok-elok lah. Deh, deh, deh. Deh, harum baun kantuk leh. Apo leh baun parfum deh. Kok dapek nak pek inyo sataruih leh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, deh. Nak sia? Lai rancak. Sia bungo diang tu? Hah? Teka punya. Astagfirullah, busuak kantuk ang lah, Gaza. Bungo se lai di bungo kantuk ang, ha. Kadelah kangking bungo itu tu. Ah, harum makan kantik ni. Eh, agak mailak lah kantik ha. Bau nah. Tak samo ibun kantuk Robi, ibun kantuk ang deh. Robi se harum kantuk. Eh, sakik ka kau mah, mah kantuk nan harum kau ah. Balo kok ang kecek nan sakik, kan beda baunyo. Eh, putiah cirik kalua dari kau. Iyo mah, yo ndak bau kantuknyo deh, yo beda dari kantuk ang baunyo. Kan nanti kau tanya. Alah tu, ba mang kok iyo, ba. Oh, tu lah dingin gaya, gaya, gaya nah. Bungo tu mah. Ndak nak nio bungo deh, bawa lah. Iko Robi magi bungo lain nio. Ko bilo dapek dijua lai dah? Tunggu masih dulu nyo, so. Alah lah, lamo dijua lah masih ah. Alun lah do. Ka masih kau dah. Itu tu kini ko tu ndak panah aja mancari pitih tu bali bareh ko lo. Iko basah tu katik pitihnyo. Yo, gak, ko gak paneh ari stik lai, dadon lah kalua tu jamu ah. Ado lah iko dah. Yo udah lah, mangupak lah den lah. Manjamu kalua dah se lah nyo mah. Dek mancari patang tu. Ade, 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 ko dadon lah. Dah ka pai kama tu? Dek ka pai main koa mah. Ah, tu pai main-main Duda ado kato untuk manjamu iko sabanta, dak ado kato Duda dah. Assalamualaikum. Salam. Roza. Hah? Roza kan? Eh, jan Roza lah, Haji kini ah. Haji. Oh, lah Haji. Haji. Haji lah ka umrah, utang baliak umrah tu ah. Eh, iyo mah, tapi bolok ang lain dak tingga deh ya. Ko sia tu? Laki den. Oh, anak kau namo bara ko? Astagfirullah, iko laki den, dak anak den deh. Laki? Yo. Bako panjang caliak Pak Ji kok iyo Pak Ji. Laki urang ah? Laki, iko laki den jek saring, ado tuka-tuka dah mah. Nanti, Sal. Duduaklah. Ka pai ma rencana Pak Ji kah? Ah, itu rusak jiwa den kok kito mangicek lah. Ka pai jamuan tu dah lah kah? Iyo. Pai lah. Apo cito-cito nah mangicek ka laki den? Iko nah dapek laki, den mamilih. Ndak ado nan lain, yo? Aja cito-cito lah mangicek, ah, muncuang samo jo sari ndak barubah nah. Cito nah laki den dari ati den. Oh, tu lesoh. Lesoh bala kah? Yo, nak kacik urang kalau laki. Itu ah masalah dia. Ah, biniang sia biniang kan ndak ado lah den tanyo mah. Bah? Ndak ado bah dah. Untuang ado den kalau, alah den lo, ah. Bahagia ka kini nah. Kuah baju pinang-pinang, pinang lah pitih dah. Nak 1000, 2000 pitih dah. Iyo, dialah. Dialah, cito nah laki den, den nyaman jo nyo. Haji. Laki ni, iyolah, Haji, ang Haji, pai lah ang lai kah. Pai lah ang lai kah. Dulu, kok dulu den dikatoan. Tu mah Robi nan kambang-kambangan lu. Oh, nyo lah jo urang lain, dak jo den deh. Robi, Robi, Robi nan kambang-kambangan mah. Iyo, nyo lah jo urang, dak jo den deh. Oh, apo lah, apo lah, kini nang lai kah? Lameh lah den caliak ang ah. Ko talai laki den katibo lah, apo lai? Iyo, mah, ndak caliak dulu, kalau lah lesoh bantuak kan, bantuak tu muncuang kau. Eh, hai, jan mangicek-cek lesoh lai. Dulu bik rabek nak nio den, den indak. So. So. lah. Ndak ado ka japuik itiak tang dah. Deh, lu dapek laki den manjapuik tang lai deh. Tu ba, kan lai ndak apo se namo den deh. Yo takuik beko diambiak urang, urang sarabuk so. Yo, apo se lah, tahan lah namo den nan ciek dulu. Beko ka baliak laki den, den suruah japuik ka. Deh lah, yo agak capek kaki ko deh, suruah laki ko deh. Deh, deh, deh. Lambek-lambek urang main dudu-dudu se urang ambiak. Yo tahan, tolong tahan namo den. Ya, deh, deh, ko den tolong. Kok, kok jorok jo urang lain lah jo den mah. Itu mako den patamui ka kamari, beko ndak dapek ka beko ka berang ka den. Ah, deh, deh. Eh, Pak Jorong, tadi Roza kamari tadi. Roza ma ga? Roza nan dulu nan jalan-jalan duo Pak Jorong sarai mah, ilia mudiak baduo jo nyo taruih mah. Eh, lah kayo nyo kini, lah jadi Pak Haji, lah jadi Pak Haji nyo kini. Pulang nyo? Heeh, lu dah basuo tu? Lu ado, pi awak sibuk di kantua wali, sia mandatang-datang urang. Eh, lah kaniak baragak tadi nah mamboloan haji tu, mamboloan piah haji tu, ha. Tapi kok suo jo nyo elok-elok, nyo muncuang, muncuang nyo tu samo muncuang sarai nyo ndak ado ubah-ubah dah. Oh, itu. Iyo. Padi, paluak den so. Ha, takantuak Pak Jorong yo. Tek. Busuak bau le kah. Bu mancik matai pun kantuak mah. Kalau jipuang, ah. Sanang nah, tiang nampak den. Hah? Radik baru, ayah. Indak. Wah, batok nah. Putiah tu, ah. Batok putiah tu. Wah. Itu rumah tu. Tu, cak ni nah. Ni atiak lah, so. Iyo. Oh, batok lah sanang tiang nampak tu. Indak ado tiang. Dia biaso sajo. Hah? Dia biaso sajo. Saingan. Lah. Dia ko baradik kacik tadi tu. Jangan lu. Jalan apa, jalan apa? Eh, sanang bana tiang ya? Iyolah. Baradik baru, ayah? Hah? Baradik baru, ah? Indak lah. Kak deh. Iyo. Eh, mana? Jauh kan? Jauh, sorot, ya. Hari dah ramai lah. Eh, sakik ka rumah, mak kantuak di narung ka rumah. Baa lo kok ang kecek nan sakik, babeda baunyo. Eh, putih cilik. Putih cilik, putih cilik. Eh, memang koa mah. Tu sa karajo taruih tu pinggo ado, kato paminjam iko ado, kato duda dah. Oi, ato malangak tu kan? Eh, dia nggak pakak nak, mana nggak nak? Iya. Ko sia tu? Laki den. Oh, anak kau nomor ah? Pakak ah. Kita pakak nah. Ih, pakak aja leh, ko laki den, anak den je, cek ang. Laki? Iyo. Cukup ya, kira. Nan den takun beko nyo ambiak urang, urang sarabuk so. Iyo kan anak mudo den ciek dah, tolonglah tahan saketek. Deh, deh, deh lah. Tu kama lah dah? Den sasorang nan alun manjapuik jatah tu lai. Iyo tu kok kamari den. Ado den ko baliak laki den, nan suruah japuik dek laki den ah. Iyo, iyo, iyo. Ndak ka baco Roza. Iyo, iyo. Iyo, nah, iyo. Itu iyo lah baliak. Ndak nampak tu ban tu kosong. Iyo. Jagai deh. Oh, iyo.